Vawlei cungah mi thluachuak mi hna cu Bawipa nih vawlei cung a nunnak a hman khawhmi Bawipa he Bawipa caah santlaihnak a ngeimi vawlei a comi hi thluachuah hmuh bik mi an si lo. Khrih he hawikomnak chungah Bawipa duhning in a hrang ka hlangmi hna hi mi thluachuak mi an si. Tutan ah Pathian nih khuaruahhar in a kan zaangfah caah ruahchannak a ngeih rihnak kha a langhter caah nangmah le keimah sinah Bawipa ai phuang. Pathian kan sinah ai phuan rihmi le Bawipa nih a kan cawnpiakmi nih a langhtermi cu a kan philh lo ti kha langhter. Vawlei cungah vawlei cungah sunglawi bikmi Pathian thinlung in hmunhma a ngeimi si a si. Zeizong vialte sertu Pathian thinlung in hmunhma a ngeimi si cu khuaruahhar na sunglawi. Cucaah ka dawtmi unau hna vawlei hin kan nung zungzal lai lo. Vawlei hin chikkhat te Bawipa na kan hlenmi nunnak hmang tami kan si. Vawlei hi kan kaltak te lai ti kan hngalh a hau. Vawlei kan nun sullam taktak hi kan pemh a hau. Vawlei kan rak nunmi a sullam hi nunnak kan hlanmi Bawipa ca i rak nun ta ding caah Bawipa nih hmunhma rak kan pek tami a si. Cucaah cun dawtnak na khatmi na Pathian hi na dawt khawh ve caan cu atu nunnak caan ti lawng si. Thaizing kong hohmanh nih kan hngal lo. Bawipa nih atu hi a kan zaangfah cuahmah lio caan a si. Hallelujah. Kan hngalh khawhmi cu atu hin Bawipa kan sin a um. Thaizing kong hohmanh kan i phorhlaw kho lo. Cucaah Jeim chungah thaizing cu cu ka ka tuah lai va ti hlah u. Bawipa hna tlak ahcun ka tuah lai va ti u ti. Cucaah thaizing cu Bawipa ta a si caah Nihin ah hin nihin hi Bawipa he kan i pehtlaihnak ca Bawipa ca i kan nun khawhnak kha caan ṭha bik a si. Cu ruangah ka dawtmi ko hna nihin ah hin Bawipa na tuahmi thil vialte hi zoh law Bawipa nan thangṭhat ka zumh. Nihin ah nan dawt tukmi hna nu le pa vialte hna nih kan fale caah ramdang kan phan ti nan chim lengmangmi nan fale vialte hna nih a nungmi Pathian biatak nih nan theih khawhnak vialte hi Bawipa tuahmi lawngte si dih. Nihin ni ah hin kannih cu fimmi kan si caah fim kan timi cu a rawk khomi vawlei ca rian kan ṭuan ti lo. A rawk kho ti lomi Pa pennak ca rian kan ṭuan cang. Cucaah vawlei mifim mi hna nih cun Vawlei fimthiamnak tampi an hmuh khawhnak ding caah an neihchia vialte kha an fale ca an pek tawn. Sihmanhsehlaw nihin Bawipa fale kannih nih cun kan fale hna hi Bawipa thinlung an phah khawhnak ding caah pek caan si ve cang. Cucaah ka dawtmi unau hna, Pathian sunparnak na hmuh duh ahcun Jesuh min na hmai bia ka rak chim. Bawipa nan hlenmi Na kaltak viar dingmi, nai ken khawh lo dingmi, na chaw le na va vialte kha na fanu na fapa thlarau Bawipa thil phak khawhnak hnga ding caah zum ngamnak in zeizat dah na pek ngam? Ni ni thil cangmi vialte hi zumnak in thlaici a tumi hna an thlaici tuhnak Bawipa thluachuahmi si. Cura online a kan zohmi vialte si u nan zate na fanu na fapa Satan thlarau rianṭuannak chung luat na duh ah le Pathian thinlung phak na duh ahcun zum ngamnak in na ngeih lomi si loin na ngeihmi chungin Vawlei nih a cawk khawh lomi na fanu le na fapa thlarau caah na zum ngam zat in Pathian hmai ah hihi cu ka fanu ka fapa thlennak ding caah Bawipa na sunparnak caah ka pek ve lai timi zum ngamnak he nan thinlung in Pathian tuah ding kan sawm na. Atu rak ruat tau caan kan pek na. Ngakchia pa te nih cun a donghnak a zanriah a simi changreu panga le nga pahnih te kha Jesuh kut a phakter tikah mi thong nga nih rawn ei lawng si loin a hlei seihlin an char. Cucu nihin i kan biakmi kan Pathian thil ti khawhnak a si. Cucaah vancung kan kalpi khawh dingmi hi Jesuh sin phanmi lawnglawng si lai. Na chawva zong hi Bawipa kut a phak lawnglawng ah vancung ah na hmuh ṭhan te lai. Na nunnak zong hi Bawipa kut a phak lawng ah vancung na hmuh ṭhan te lai. Cu ruangah hi rianṭuannak ding caah keimah zong Bawipa nih ka thinlung rianṭuan i nihin ah Bawipa nih a sunparnak ca dingah a dirhmi Khimot Ministry chungah Bawipa nih hmunhma ka pek i atu ah ka hin zumngamnak in Biakamnak ding ca caan kan phawt cio. Hika hin Bawipa nih ka thinlung rian a ṭuanmi cu zat khimawt mi rianṭuannak Pathian sunparnak ca dingah na pek lai a ka timi kha an ṭialmi na zoh lo. Cu ruangah a cungah pakhat ka chiah ṭhan i dollar 1000. Zei thil paoh caan a um. Amah le caan i kan tuhmi thlaici cu thluachuah hmu zungzal. Cucaah ka dawtmi kunau hna, atu tlawmpal ah Bawipa sin thla ka cam lai. Cucaah hika hin Thiang Thlarau nan hruai si ahcun a cungah Corona 5000 a tam cem si. Cucu kum khat caah na fanu na fapa thlarau tlaihnak ding caah a tam lo. A tlawm tuk. Sihmanhsehlaw zumhnak in a pek ahcun Pathian sunparnak na hmuh lai. Zumhnak ai kammi vialte, online ah kan zohmi vialte zong ka fanu ka fapa thlennak ding caah mah zat te hi cu hi rianṭuannak ah hin Bawipa ram kaunak ding hin ka pek ve lai timi zumnak na ngeih ahcun bia rak kam law thla kan campiak lai. Pathian sunpar lang hrimhrim lai. Kum khat chungah na fanu na fapa ai thlen a thlen lo rak zoh. Kan Pathian zumh awk tlak Pathian a si. Cu ruangah ka dawtmi kunau hna, Bawipa nih an pekmi na chaw na va hi na fanu pa ca hman caan a za cang. Thlarau tlau pakhat i vawlei na caw kho lo. Bawipa nih na chaw a hman duh a si lawm. Bawipa nih na nun a hman duh si lawm. Atu hin na caan ṭha a si, caan um zungzal lai lo. Cucaah atu caan theng te ah Pathian sunparnak na hmuh duh si ahcun na thinlung biathlennak rak tuah. Online zong in live a kan zohmi vialte message rak kua u. Cucaah cu zumh ngamnak in ka fanu ka fapa caah siseh, keimah pumpak caah siseh, ka luat khawhnak hnga ding caah hi ECV hi sikfai na tuhmi si lo, Bawipa na tuhmi si lai. Bawipa ka pek timi lungput ngei lo, Bawipa nih chung a rian ṭuan lai. Kan nih min si zong hi kan pekmi si lo, Bawipa kan pek. Bawipa kan pek. Timi kha van langhter ta ka duh. Biakamnak rak to, thla ka cam lai tu tlawmpal ah ca zong rak phawt hna lai. Kan zate zumh ngamnak in kan kut nih kan thliar lai. Hika ṭhumi vialte zong online i a kan zohmi vialte kut nih rak thliar u. Biakamnak rak tuah na thinlung Bawipa nih rian ṭuan ning in. Thiang Thlarau nih rian ṭuan ning tein si ko seh. Thiang Thlarau nih rian a ṭuan zat in biakamnak rak tuah. Na ngeih lomi an hal lo, na ngeihmi te Bawipa nan halmi si. Na ngeihmi vialte kha Bawipa ta lawng te an si dih. Thla ka cam lai. Ka pa, kanmah hi kanmah ta kan si lo. Nangmah ta kan si. Vawlei cungah nangmah sunparnak ca ding na kan hlanhmi nunnak a hmangmi kan si. Cu kan nunnak caah cun Bawipa, vawlei phaisa cawk khawh lomi thlithiang na kan pek. Vawlei ca phaisa cawk khawh lomi na ceu dawh na kan pek. Kan herhmi vialte tling khitkhet na kan pek. Na rian thiang kan ṭuan khawhnak kha ding caah lamkim kan ṭuan khawhnak ding caah nunnak damnak na kan pek lawng si loin chaw le va zong tel khawhnak ding caah chaw le va zong tampi na kan pek caan min thiang tang ṭha ko seh. Bawipa, kannih zong na caah sullam ngeih kan duh ve. Kan ngeih lomi si loin na kan pek ciami tampi chungin Bawipa, luatnak tling taktak cu nangmah kut lawng a ti kan zumh i kan fanu kan fapa hna nih na thinlung a phan ve hna seh ti kan duh caah Bawipa, atu caan ah hin chawlva na duh ruang ah si loin kan thinlung na duh caah kan thinlung in zumh ngamnak he kan ti khawh tawk te Bawipa, minung pumpak cio nih an i thleh zat in na sinah zum ngamnak in thlaici an tuhmi vialte hi Jesuh na min thawn na thluachuahnak kan pek. Ka Pathian, cu an thinlung zumhnak an ngeihmi vialte cu nangmah nih an fanu an fapa na thinlung an phaknak ding caah na Thiang Thlarau ṭhawnnak an rian ṭuan law Bawipa, Satan miṭhalo pa nih a tlaihmi hna, Bawipa, Satan pennak chung a tlawng lengmi hna na Thiang Thlarau ṭhawnnak in an chanchuah an sinak hnga ding caah zuamnak an tumi thlaici vialte Jesuh min thluachuahnak kan pek. Jesuh na min thawn ah in thlen lai ca na min thiang thangṭha ko seh. Bawipa, thlen a kan duh zungzal tu Bawipa nangmah na si. Bawipa hi bantukin nangmah caah rianṭuannak caan ṭha na kan pek caan na min thiang thangṭha ko seh. Ka pa hi bantuk caan ṭha hi Bawipa na kan pek zungzal mi si lo. A caan lio te atu mi thlaici cu theipar ṭha chuah zungzal bantukin Bawipa tu lio caan na zumh ngamnak in na sunparnak ca dingah a thinlung dihlak e timhtuahnak a ngeihmi vialte Jesuh min thluachuahnak ka pek hna. Anmah nunnak thlennak ding caah siseh, an fanu an fapa vialte thlennak ding caah siseh, na thiang thlarau ṭhawnnak ai phuang lai i khuaruahhar na thil ti khawh ṭhawnnak nih luatnak mi a pek zungzalnak na ṭhawnnak kha na langhter lai caan min thiang tang ṭha ko seh. Bawipa, pumpak cio an nunnak nangmah duhnak tling ko seh. Sunparnak kan in pek, thangṭhatnak kan in pek, upatnak kan in pek. Kan thlacamnak na kan cohlan piak i thluachuahnak na kan pek piak cang caah thinak a tho ṭhanmi Nazareth khuami Jesuh Khrist lawng thla kan cam Bawipa le kan Pathian. Amen. Ṭha tuk.